Gooden Morjen, junt aula. Ekj heet junt aula hoatlich welkom to onse Vesaumlunk hia soo, Sindachsmorjes. Un wie wellen wada wieda moaken en onse Boajprädicht. Daut es de 35. Poat von de Boajprädicht en Matäus 7, Varsch 12. Nu, wie haben vondoag bloos een Varsch aus Tekst. Un veleicht woat daut een bät eene kjartre Bootschoft sennen aus jeweenlich, wäajens fuaz daut näakjste, daut jeit wada een gaunz aundret Thema nenn. Un daut wada, sach mie soo, daut toop en eene Bootschoft, dit un, jo, un daut näakjste. Daut wudd ekj nich kjennen en eene Bootschoft toop. Soo, wie woaren dise Varsch derchnämen vondoag un dan doo wie daut näakjste von Varsch 13 wieda. Soo, Matäus 7, Varsch 12. Läs met, wan jie kjennen. Un waut emma see junt doonen sellen, daut doot jie uk an uk. Daut es waut daut Jesaz un de Profeeten lieren. Lot ons met Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen ver die un wie danken die fa disen Morjen, waut du ons hia jejäft hast, un wie danken die uk fa dien Wuat. Oba Herr, wan daut eenem sien Denkjen soo schwak es un wan eenem siene Krauft soo läach es, Herr, woo sell wie ons aus handreien aus no die un bie die no Help komen? Wäajens, Herr, du kaust onse Hoaten oppdakjen, du kaust ons Vestentnis jäwen, dien Wuat to venämen, daut daut nich bloos opp een hoat jekleenen Wajch felt, uk nich unja de Dornen, uk nich mank de Steena. Oba Herr, daut du muchst onse Hoaten han reed jemoakt aus fruchtboaret Launt, wua daut kaun aunfangen Frucht to brinjen. Un mucht daut en jieda een bie ons sennen, waut reed jemoakt. Wäajens du auleen moakst de Hoaten op, soo aus du bie Lydia deedst. Du dakjst äa Hoat op, daut see doaropp achten deed. Un mucht wie aula met een opnet Hoat jekomen sennen, waut doa opjemoakt es von die, dien Wuat to horchen, un muchst du uk dien Wuat säajnen, en Jesus sienen Nomen bäd ekj. Amen. Soo, wan Jesus hia sajcht, waut emma see junt doonen sellen, daut doot jie an uk. Un soo, wie wudden sajen, en dise Varsch es hia aul de gaunze Mensaje bennen, wan wie dän bloos vestonen kjennen, un dan es hia daut foadich. Oba waut wie wellen vondoag een bät no nenkjikjen es, waut velang ekj von aundre? Waut saul een aundra mie doonen? Woo saul een aundra mie behaundlen? Un es daut wellens, woo ekj sie, dän Näakjsten to behaundlen? Ekj saj, daut es een wichtja Poat. Ekj wudd wel mol sajen, wan wie nu bloos wudden met de Kjinja aunfangen. En Efeesa 6, Varsch 1. Wan wie wudden nu met de Kjinja aunfangen, woo de Kjinja sikj de Elren jäajenäwa sellen vehoolen, woo de Elren jäajen de Kjinja, un aul soone Dinja aus daut, woo Maun un Fru sikj eena toom aundren vehoolen deit, oba en Efeesa 6, wan wie doa mol een kjlien bät waut Varschen auntausten. Un dan woa wie mol een kjlien bät seenen, waut Jesus hia werkjlich wudd jemeent haben. Wan hee sajcht, waut emma wie wellen haben, waut dee ons doonen sellen, daut sell wie aundre doonen. Un soo, wan daut sajcht, Kjinja, june Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Nu, vondoag well ekj een kjlien Stootje dolla to de Kjinja räden. Jie haben noch kjeenmol Kjinja jehaut. Jie haben noch kjeenmol nich Kjinja jehaut, dee waut jie sea leef haben. Dee waut jie aule baste wellen fa dee doonen, nich? Un wan dee nu rebellisch jäajen junt sent, wan wie ons daut nu aul von junk aun to Kopp saten, okay, woo motten miene Elren sikj feelen? Woo wudd ekj, wan ekj ieescht wudd groot sennen un ekj ieescht wudd Kjinja haben, woo wudd ekj wellen haben, miene Kjinja sellen to mie sennen? Woo, okay, wan, soo aus ekj daut wudd wellen haben, soo aus miene Kjinja sikj sellen to mie oppstalen, okay, soo sell wie ons dan nu to onse Elren oppstalen. Moakt daut Senn, waut Paulus hia sajcht? Kjinja, june Christenpflicht es, dit es nich eene Weltpflicht. De Welt es jäajen aun, Wadaspant, Lastren un Elren onjehuarsom sennen. Oba eene Christenpflicht es dit, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Voda un Mutta ieren wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott een Vespräakjen jeef. Un wie motten doaraun denkjen, aus wie sent nich de Näakjsta. Kjinja, jie sent nich june Elren. Jie weeten noch nich daut, waut june Elren weeten. June Elren han aul mea beläft. Un dee han aul schloplose Nachten jehaut, wäajen woo see wellen Goots doonen fa junt. Okay? Soo, dee weeten, opp dee kjenn jie dolla vetruen aus opp junt selfst. Wäajens Kjinja, dee läwen noch en eene aundre Welt un dee han noch nich daut derchjemoakt, dee Schwierichkjeiten, waut Elren han derchjemoakt. Un soo, wan wie nu mol kjikjen doonen, daut wia een Jeboot von Gott, daut de Kjinja de Elren ieren sullen. Un opp daut Vespräakjen, opp daut, daut see de Elren ieren wudden, opp daut Vespräakjen jeef Gott, dan woa jie lang en daut Launt läwen, waut de Herr jun Gott jäwen woat. Oba waut wia daut Jäajendeel von daut Jeboot? Wan see ieescht de Jebooten wudden aunfangen to bräakjen, dan wudd Gott an ut daut Launt rutdriewen. Dan wudd hee an aus Sklowen en een framdet Launt, dan wudd hee vejoagen, dan wudd hee an ombrinjen, dan wudd hee an grausom sea strofen. Un de Säajen doaropp, opp daut Jeboot to hoolen, daut wia, daut see de Elren unjadon wieren, daut see de Elren jehuarsom sent. Nu, hia well ekj een bät eent aunhoolen. Wan jie gottlose Elren hauden, Jugend. Kjinja, wan jie gottlose Elren hauden, dee läwden een sea gottlooset Läwen, un dee wullen han, jie sullen uk en soon gottlooset Läwen läwen, dan well ekj nich sajen, daut jie june Elren horchen sellen, okay? Dan mott wie Gott mea horchen. Oba kjikj mol, jie han gottesferchtje Elren. Jie han Elren, waut daut Baste fa junt wellen. Jie han Elren, waut äa Läwen wudden jäwen fa junt. Sie ekj mie meist krakjt secha. Soo sent dee voll, soone Leew han dee fa junt. To soone Kjinja rät daut. Dee sellen, daut es eene Christenpflicht. Oba wan wie sajen, jie wieren, hauden veleicht noch Elren, waut soo grumpy wudden sennen, dee waut soo schwoa tofräd to stalen, even doano es daut june Pflicht, june Christenpflicht, de Elren to ieren. Ekj well nich sajen, daut wan dee junt waut Schlajchtet wudden väasajen, ooda dee wudden junt toroden, waut Schlajchtet to doonen. No, dan mott jie Gott mea horchen. Oba waut ekj well sajen es, even wan de Elren daut nich wieet sent, daut jie dee wudden ieren. Om Gott sien Zollen, om daut Jeboot Zollen, om Jehuarsom Zollen, to wiesen, daut wie jehuarsom sent. Nu, nu well ekj junt dit froagen. Nu well wie mol soo een kjlien bät verop gonen. Well wie mol sajen, 29 Joa wieda. Nu ha jie opp eemol Kjinja. Nu sie jie opp eemol bat doa, wua jie Kjinja han. Woo wudd jie wellen han, sellen june Kjinja dan to junt sennen? Wan jie opp eemol, jie woaren Fäla moaken. Daut well ekj junt nu aul sajen, moakt junt doaropp reed. Wan jie, bitte, jie sent dan aul en jun nieen Kjarpa. Bitte, Gott haft junt dan aul no Hus jeholt, hee haft junt perfekt jemoakt. Oba soo lang aus jie hia opp dise Ieed sent, dan woa jie en disen fleeschlichen Kjarpa noch sennen. Un ekj well junt daut nu aul sajen, jie woaren irjentwua Fäla moaken un jie woaren june Kjinja irjentwua oajch behaundlen. Waut wudd jie dan wellen han, woo june Kjinja sullen to junt sennen? Wudd jie dan wellen han, june Kjinja sullen junt daut to goot hoolen, junt daut nich fa schlemm aufnämen? Okay, wan daut es, waut jie sajen, waut jie wudden wellen, okay, dan doot daut nu aul to june Elren. Daut es, waut Jesus hia meent. Soo, jie wellen han, de aundre sellen to junt sennen, soo doot jie uk de aundre. Nu, nu well ekj mie omdreien un nu well ekj to de Vodasch räden. Un dan mott ekj to mie selfst räden. De vieede Varsch. Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Doot nich june Macht äwa june Kjinja utnutzen, nu sie jie de Wieet, un nu woa wie daut aus mien Wajch. Jo, wie sent veauntwuatlich. Oba hee sajcht, vesoacht june Kjinja nich. Nu, wie Vodasch, wie moaken daut jrods aundasch aus onse Kjinja. Wie Vodasch, wie motten nu trigj gonen un ons en de Kjinja äare Loag stalen. Wie wieren Kjinja. Wie kjennen trigj gonen, wie kjennen ons en ons Senn trigj doa un soo en onse Kjinjaloag nengonen. Wie kjennen ons trigj denkjen en väle Hinsechten han. Un waut ha wie jelieet von dan? Wan wie nu sullen trigjgonen un onse Vodasch, waut sea ieejensennich un onneedich strenj äwa ons wieren, waut de Bibel goanich velangt, daut wie sellen. De Bibel, dee well han, wie sellen heilich läwen, oba dee jeft kjeene Spua, daut een Mensch hia kaun perfekt sennen. Soo, Kjinja sent Kjinja. Un dee woaren Dinja doonen, waut ons nich interessieet. Woo haundel wie met dee Sach? Soo, nu woa wie ons mol, nu woa wie trigjgonen. Wie aus Vodasch, nu woa wie mol trigjgonen un nu ons en dee Loag stalen. Wie woaren ons dise Froag selfst froagen. Okay, soo aus ekj miene Kjinja nu behaundlen doo, un ekj nu bie jrods daut Kjint wia. Nu woa ekj mie bloos en mien ieejnet Kjint siene Städ stalen. Wudd mie daut halpen, daut ekj wudd derch dit, woo soo aus ekj mien Voda mie nu behaundlen deed, brinjt mie daut noda no Gott, ooda schlit mien Hoat sikj too? Hia mott wie oprechtich sennen, wie Vodasch. Dit waut ekj nu doo to mien Kjint. Soo aus ekj daut behaundlen doo. Doo ekj daut vesälen? Moak ekj dit Kjint, velang ekj mea von mien Kjint aus daut en dit Ella kaun nämen? Waut velang ekj von mien Kjint? Wiels ekj sie uk een Kjint jewast. Un mea mol mott wie ons deep loten trigjdenkjen. Ekj sie doa uk jewast. Wie sent misshaundelt worden. Onse Elren sent doll jeworden äwa ons. Dee hauden nich de Leew jehaut fa ons, waut soo aus de biblische Leew wudd sennen. Ekj well nu kjeene Elren, kjeene Grootelren beschuldjen met dit, oba ekj well sajen, daut wie väle Menschen, dee moaken waut oajch aun ons. Krakjt soo aus wie aun dee deeden. Un soo, wan wie nu ons hia trigjdenkjen doonen, es, waut wudd een Kjint vesälen? Well, ieeschtens, wan een Kjint emma aules oajch deit. Wan een Kjint emma aules oajch deit. Daut es een Dinkj, waut een Kjint vesälen deit. Wan een Kjint nich jeexplaint woat, wuarom daut Strof mott han, daut es vesälen. Mott wie dee strofen, mott wie dee sichtijen, yes, oba onse Veauntwuatunk es daut, daut wie dit jebädsvoll doonen. Daut wie dit soo, okay, nu, bloos, woo wudd ekj motten behaundelt woaren, waut mie daut noda no Christus trock? Wan ekj mie daut bloos nalä, ekj sie nu een Kjint, ekj sie nu veleicht 6 ooda 7 Joa oolt. Un waut wudd mie noda no Christus trakjen un waut wudd mie vebettren? Wan ekj weet, waut mie vebettren wudd, dan well ekj daut aul nich aun mien Kjint aunwenjen. Hee sajcht, trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Nu, weet jie waut? Dit, hia kom ekj, un hia sie ekj soo sea kort jekomen. Un nu mott ekj Dach fa Dach Buss äwa doonen. Un Gott sie Dank, hee en siene Jnod haft onse Kjinja doawäajen no sikj jetrocken. Oba wan et doavon aufhenjich wia, woo ekj dee haud em christlichen Senn trajchtjewäsen, dan durwen doa atelje nich Christen sennen. Oba Gott sie Dank, hee en siene Jnod deed daut doawäajen. Un daut es wuarom ekj doa soo kloa met räd, wiels ekj prädj vondoag actually dolla to mie, aus ekj to irjent een von junt doo. Trakjt dee em christlichen Senn opp. Nu, ekj stal mie nu trigj en mien Kjint siene Städ. Un ekj go proowen soo deep en dee Jedanken, en dee Senn nenn to komen. En dee Kjarpa, en dee Level, wua dee sent, waut wudd mie, wan ekj nu waut oajch jedonen ha, aus een Kjint, waut wudd mie daut dollste bat een Leet sennen brinjen, daut ekj daut oajch jedonen ha? Un weet jie waut? Daut dollste, waut een Kjint drift, daut dee bat een Leet sennen komen, daut es, yes, wie motten dee Sind doafäa stalen. Yes, wie motten daut biblisch doafäa stalen. Un mott wie foaken Tiet sacrificing, mott wie Dinja oppjäwen, Dinja tochloten, om Tiet to nämen. Wiels een Kjint gonen un strofen daut schwind, daut ekj wada daut dee wada sellen schmock sennen, un dan daut ekj wada mien Sträakj kaun gonen, daut es nich dee em christlichen Senn opptrakjen. Dee em christlichen Senn opptrakjen, daut es Tiet nämen fa dee. Daut, un kjikj mol, woo kort ekj sie emma jekomen en daut. Un woo kort ekj vondoag dän Dach noch wudd komen, wan wie sajen, ekj wudd nu soo väl Drockigkeit aus wie rom ons han, väl, waut ons soo sea poat, un de Kjinja, dee sent nich jehuarsom, daut de Vodasch vedrisslich woaren äwa dee, uk de Muttasch, wudd ekj motten sajen. Daut dee schwind motten biejäwen, krakjt soo aus wie daut nu jrod sajen, un dan, daut wie wada onsen eejnen Strakj kjennen gonen. Weet jie waut, daut es nich een christeljen Senn. Een christeljen Senn es, okay, dan lot wie daut aundre doch. Dan lot wie daut aundre doch. Nu näm wie ons Tiet, nu woa wie ieescht mol met onse Kjinja räden. Nu woa wie daut von ut de Bibel wiesen. Wie wellen daut wiesen, Gott leeft an. Wie wellen daut wiesen, daut wie sent jefollne Sinda. Un yes, dit es onse Natua. Un mie felt hia bie, woo wie latst eemol hia een kjlien bät opp Kjinjastund de Jeschicht von David un Goliat hauden. Un woo David dän Goliat doot moaken deed. Well, kjikj mol, wie motten doaraun denkjen, aus, un wie kjennen soone biblische Jeschichten emma brucken, toom de Kjinja daut dietlich moaken. Kjikj mol, en ons fleeschelje Natua läft dis Goliat. Dis voll Sind. Dee well emma daut Beese. Krakjt soo aus du nu jrod jedonen hast. Un dee well daut Schlajchte. Oba krakjt soo aus David deed. Daut dee sikj opp Gott siene Krauft veleet un daut dee disen Goliat schlunk. Kjikj mol, Kjinja. Kjikj mol, Kjinja. Dit es waut jie kjennen doonen. Wan jie wellen opp june Krauft veloten, jie wellen bloos schmocke Kjinja sennen, dan ha jie aul vespält. Dan ha jie Saul sien Armor aunjetrocken. Dan ha jie Saul siene Waffen aunjetrocken. Jie kjennen nuscht aunfangen, jie kjennen nich mol gonen en dee. Okay? Oba jie motten dee Saul siene Waffen gaunz to Sied lajen. Jie motten bloos soo gonen aus Gott junt jemoakt haft. Un met dän siene Krauft. Goliat, dee kjeem met Spieß un Schwieet. Un dee wull disen kjlienen David de Hunj to fräten jäwen. Un David säd: "Du kjemst no mie met Spieß un met Schwieet, oba ekj kom no die en Gott sienen Nomen." Dit mott wie onse Kjinja enpräajen. Wie komen nich met onse ieejne Krauft. Wie komen en Gott siene Krauft. Un dis Goliat, waut en ons es, waut ons moakt sindjen, waut mie jrod wada veuasoakt, dise Sind to doonen, waut ekj jrod deed, dee mott doot jemoakt. Un meamol, waut ekj jemoakjt hab, wan wie ons Tiet nämen un met Kjinja räden, un daut dee soone Jeschichten aus dit to Hoaten jeit, wie derwen dee nich mol strofen. Dee jeroden doa selfst en de Buße nenn. Ekj saj selfst, Gott, dee wirkjt doa waut en dee. Weet jie waut, daut halpt mea, aus dee jekjräajen, jestroft un jestroft un jestroft. Wie motten ons Tiet nämen. Dee sent daut wieet. Nu, nu woa wie, dit es waut ekj well sajen. Well mott sajen, nu daut wie ons en dee Kjinja äa Senn nensaten. Waut wudd mie mea halpen? Wan ekj Jeschett kjrie, doaraun Tiet jenomen hab, toom mie daut explain, waut ekj oajch jedonen hab. Un daut emma wada un emma wada. Weet jie waut, ekj well hoatlich woaren. Nu, wan doa woat met mie jerät, leeftolich. Mie woaren nich Kjesses unjajelajcht. Daut es nich waut ekj meen. Ekj meen nich Kjesses unjalajen. Ekj meen leeftolich räden. Vom Mund. Daut de Heilje Jeist aunfangt to schaufen. Un weet jie waut, de Heilje Jeist sien Strofen veschleit nich bät mea aus ons Belt. Nu, mott wie noch mol daut Belt to Haunt nämen, of course, wie motten. Wäajens wie weeten daut, daut von ea een Kjint jebuaren es, es de Sind doa aul bennen. Un dee kaun noch nich mol gonen, dan hastren dee aul no dän Näakjsten. Wie weeten daut. De Lia von total depravity, daut stemt, daut es soo. Wie sent en Sinden jebuaren. Un yes, doa mott Strof sennen, un yes, daut mott jedonen. Oba kjikj mol, woo Paulus daut sajcht: Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Em christlichen Senn. Ekj weet daut, daut schauft nich emma, nich emma one Strof. Wie motten. Doa sent Elren vondoag dän Dach, dee wudden äare Kjinja kjeenmol strofen, dee loten dee met aules, dee wellen. Un weet jie waut? Daut es een Bewies, see han kjeene Leew fa de Kjinja. Oba en christeljen Senn, de trajchtwiesen, daut es dit. Wie doonen dee christlich, wie wiesen dee opp de Schreft han, wiesen dee opp de Schreft han, un doa woat eene Tiet komen, wua wie daut sajen, daut jeit dee nich mol to Hoaten, un dee woaren oaja, un dee woaren oaja, yes, wie motten dee noch mol strofen. Daut deit ons wee, ekj weet daut. Oba dee Strofen, daut saul kjeenmol nich aundasch sennen, aus wie hauden ons Tiet jenomen, wie hauden met dee en de Bibel nenjekjikjt, wie hauden eefach daut dee von ut de Bibel jewäsen. Un daut wie dee daut dän Wajch sajen kjennen, kjikj mol, ekj well han, du saust ieescht aundasch. Oba du wust nich, un daut es wuarom du nu Schacht kjrichst. Un wie motten dee schachten. Ekj kaun nich een Kjint, wiels daut mucht veleicht noch mol gaunz butajeweenlich een poa Stekj sennen, waut soon Säajen jekjräajen han, waut nich han durft Schacht han. Oba jeweenlich kaun doa nich een Kjint oppwaussen, waut nich noch mott Schacht han. Soo, ekj doo daut Strofen, dee sichtjen un Strofen nich dol ran. Yes, daut mott passieren. Oba kjikj mol, waut Paulus sajcht, daut dee em christeljen Senn. Nu, un daut es waut wie krakjt wellen. Wie wellen ons nu mol trigjdenkjen. Jiedet Mol, wan wie onse Kjinja behaundlen doonen, okay, nu stal ekj mie en daut Kjint siene Städ. Waut wudd mie daut deepste, waut wudd mie daut dollste halpen? Woo wudd ekj dolla miene Sind enseenen kjennen? Äwa waut fa een Wajch? Äwa waut fa een Wajch wudd ekj vebätat woaren? Daut es waut, wuarom Jesus daut sajcht. Waut jie wellen han aundre junt sellen doonen, daut doot jie uk aundre. Hee jeit hia wieda. Hee sajcht, jie Kjnajchts, jehorcht june Wieetslied un deent an met Forcht un Zetren opp iernst von Hoaten, soo aus wan jie Christus selfst deenen. Nu, hia dreit hee nu, ekj jleew, ekj hab jenuach jerät von Elren un Kjinja, oba nu well wie mol seenen met onse aundre Metmenschen. Woo go wie doamet om? Woo well wie han, sellen aundre ons behaundlen? Well, doot jie uk soo staut. Nu, wan daut sajcht to de Kjnajchts, daut es daut Wuat Sklow, doulos. Daut es nich een Hauntoabeida, soo aus wie daut vondoag dän Dach wudden sajen. Hia rät daut eefach von een Sklow. De Sklow, dee wia jeeejent von sien Har. De Har, dee haud eefach dän Titel, ooda wie wudden motten sajen, de Sklow haud kjeene Frieheit. Daut wia dän Eejendeema sien Property. Oba even today sajcht hee noch, jehorcht june Wieetslied, ooda, un daut Wuat doa soo, daut wudd Meista sennen. Jehorcht june Meistasch un deent an met Forcht un Zetren, opp iernst von Hoaten, soo aus jie Christus selfst deenen. Oba deent nich bloos dan goot, wan de Wieet siene Uagen äwa junt haft. Deent soo aus wan jie Christus siene Deena wieren. Nu wudd ekj hia jrods to Oabeida räden. To Oabeida räden. Es junt daut goot, daut jie motten Oabeida sennen? Es junt daut, sent jie tofräd doamet? Ooda doo jie daut onmootich? Okay, dan well ekj junt Oabeida dan nu en dän Wieet siene, junt Oabeida nu en dän Wieet siene Städ saten. Okay, jie Oabeida, jie han veleicht noch nich dee Jefoa derchjemoakt, waut jun Wieet haft. Jie han noch nich daut aunjewent, jie han noch nich dee schloplose Nachten jehaut, waut jun Wieet haft. Jie han noch nich aul dise Riesgos jemoakt, waut jun Wieet haft, toom junt ne Oabeit jäwen. Okay? Nu well wie sajen, jie Oabeida, waut doa veleicht grumpy sent äwa jun Wieet, daut dee bäta auf es aus jie, nu well ekj junt dan mol en dän Wieet siene Städ stalen. Waut fa een Oabeida wudd jie jlikjen, wan jie nu de Wieet wieren? Waut fa een Oabeida wudd jie jlikjen? Wudd jie soone Oabeida jlikjen, waut doa onmootich gonen schaufen? Waut doa een langet Jesecht moaken, wan de Wieet junt schekjt waut doonen? Es daut waut fa een Oabeida jie wudden jlikjen to han? Wan jie, nu stalt junt mol väa, wan jie nu, jie sent nu de Wieet. Jie sent nu een Christ un jie sent de Wieet. Un jie doonen daut ut een gooden Senn. Jun Hoat es doa op fa de Oabeida. Jie wellen waut Goodet fa de Oabeida. Jie wellen han, de Oabeida sellen toom Gloowen komen. Jie wellen daut aulabaste fa de Oabeida. Oba dee sent jäajenaun, dee stälen, dee doonen nich äare Oabeit. Soo froh aus de Wieet haft dän Rigjen jedreit, dan grunzen dee wada äwa dän Wieet un gonen sikj leewa en Schauten dol saten. Es daut waut von een Oabeida jie wudden wellen han? Wan jie nich wudden wellen soone Oabeida han, wuarom well jie dan soone Oabeida sennen? Ekj hab een kjlien bät jeseenen, woo Jesus siene Lia, waut hee opp dän Boajch haud, soo weis es un soo deep jeit. Aules waut jie wellen han, waut de Näakjsta junt saul doonen, dan doot daut uk fa dee. Nu, dit es krakjt wuarom wie ons emma motten en dän Näakjsten siene Städ saten. Jie Oabeida, jie läwen jun ieejnet Läwen un jie feelen june ieejne Trubbels un waut emma daut dan met sikj brinjt, un Jelt vedeenen deit jie daut nervous jenuach. Un soo sent wie veleicht aula. Un dan komen wie en vegrunzte Loagen aun. Un daut Onkel es foaken nich reed, wan wie no Hus komen. Un de Kjinja, dee sent nich bereinicht. Un aul de Dinja, waut een Oabeida beläwen kaun. Un jie kjennen veleicht soo aunmootich sennen, daut jie bloos emma motten gonen utschaufen. But, kjan jie dän Wieet? Sie jie aulmol en dän Wieet siene Städ jewast? Moakj jie daut, waut hee aules derchjeit fa junt, daut jie äwahaupt eene Oabeitsstäd han? Un dan well wie mol sajen, jie wieren nu selfst de Wieet. Jie Oabeida, jie wieren nu selfst de Wieet. Gott säajent junt een Dach. Woa jie dan tofräd sennen met soone Oabeida, aus jie nu selfst sent? Wan jie nu de Wieet wieren, wudd jie soone Oabeida aunnämen, aus jie nu selfst sent, ooda wudd jie dan een bätre Oabeida sieekjen? Wan jie soo sajen, na, dan wudd ekj mie bätre Oabeida sieekjen, okay, dan weetst du krakjt, waut du fa een Oabeida best. Dan drei om, dan doo Buße, un dan doo daut, soo aus de Schreft sajcht, soo aus Jesus sajcht. Oba deent nich bloos dan goot, wan de Wieet siene Uagen äwa junt haft. Deent soo aus wan jie Christus siene Deena wieren. Deent soo aus wan jie dit nich fa dän Wieet doonen. Deent soo aus wan jie Gott met dit deenen doonen. Un weet jie waut? Mien Schlussvarsch von dän, dän well ekj hoolen, dän well ekj nu noch nich utpludren. Oba kjikj mol. Gott kaun de Loag endren. Gott kaun daut soo endren, daut jie nich emma veleicht nich woaren derwen Oabeida sennen. Woo kjemt daut? Daut een Oabeida opp eemol selfst Wieet woat. Weet jie waut? Dee han jedeent. Dee han dise Loag jenutzt. Dise schwoare Loag, wua see väl Schwoaret derchgonen, oba daut lieet. Un see wausen en Erkjantnis un see nämen too. Un de Wieet, dee sitt, daut dit es een vetruensvolla Oabeida, ekj sat dän äwa mea Dinja. Un weet jie waut, een christelja Wieet, dee well uk nich emma een deeselwje Persoon aus Oabeida han. Dee well han, dee sellen selfst to Wuat komen. Un wan du ieescht selfst, un du best een Oabeida, un du best selfst en de Loag, du best selfst en de Loag, daut du een Dach woascht selfst Oabeida han, dan doo die daut nu aul to Kopp saten. Soo aus du nu woascht behaundelt sennen. Doo dit nu en Denkj hoolen, nemm die dit met. Dit Schwierje, waut du derchjeist, un wan du een Wieet hast, waut grumpy es un nervous jeit tofräd to stalen, nemm die daut uk met. Daut wan du een Dach woascht selfst Wieet sennen, daut du dan nich woascht soo sennen aus dän Wieet, waut du nu nich vedroagen kaust. Oba doo nich soo deenen, soo aus wan du daut bloos fa Menschen deist. Doo nich mol soo deenen, aus du motst dit, wiels aundasch hast nich een Scheck toom opp een Wäakj no Hus brinjen no de Famielje. No, doo dit fa Gott, fa Christus. Un hee, waut Christus, waut doa weet krakjt, waut ons fält, woat doa no seenen. Woo es de eene Varsch em Howada, waut Christus doa uk opp de Boajchprädicht rät, lieren deit, trachtet nu ieescht no daut Rikj Gottes, dan woat daut aul aundre aul aula woaren. Ooda jie woaren daut aundre uk aul aula kjrieen. Daut ieeschte es, aus wie Oabeida sent, ooda Wieet, ooda Elren, ooda Kjinja, daut ieeschte, daut wie daut aula fa Gott sien Rikj doonen. Hee sajcht wieda, aus dit, sajcht hee, doot jewessenhauft daut, waut jie jleewen, daut Gott jefaulen woat. Wan jun Jewessen, doot daut soo aus Gott daut woat jefaulen. Un hee haft ons daut hia aul jesajcht. Dit sell jie weeten, daut Goode, waut jie doonen, woat de Herr junt beloonen, endoont auf jie Sklowen ooda frie Menschen sent. Dit woat de Herr beloonen. Dän jefelt daut een jehuarsamen Deenst. Nu horch mol, waut daut hia nu to de Wieetslied sajcht. Nu mott wie to ons selfst räden, wiels väle von ons, wie sent selfst Wieets. Wie sent nich Oabeida. Hee sajcht, un jie weeten, un jie Wieetslied, dee en de 9. Varsch, denkjt aun june Veauntwuatunk. Siet jrod soo jewessenhauft to june Deena, aus jie von an velangen to junt to sennen. Missbrukt june Jewault äwa dee nich, äwa an nich. Denkjt doaraun, daut jie ver dänselwjen Harn veauntwuatlich sent aus see. Gott moakt tweschen kjeenen eenen Unjascheet. Kjikj mol, nu rät hee sikj ne Wieetslied, un doa sent wie met enjetalt, doa sie ekj met enjetalt. Kjikj mol, nu traft mie daut aus Wieet, dän Oabeida traft daut, sikj en dän Wieet siene Städ to stalen, un dan kjikjen, woo, wan hee nu de Wieet wia, woo wudd hee dan wellen jedeent sennen? Nu, nu traft ons Wieetslied daut, nu ons en de Oabeida äare Schoo staupen. Nu well wie ons mol en dee äare Schoo staupen. Kjikj mol. Economically sent see veleicht wiet hinja ons. Economically jeit daut veleicht schwoa. Un wie weeten nuscht von väle von onse Oabeida, woo dee äwahaupt sent oppjewossen un von waut fa een Heim dee komen. Wie weeten nich, waut fa eene Belierunk dee bie kjlien jekjräajen haben. Aul dee Dinja. Oba well wie ons mol en dee äare Loag stalen. Un wan wie dee äare Loag krakjt wisten, un wan wie dee kunnen metfeelen, wan wie nu en dee äa Kjarpa jrod wieren un beläwden daut, met daut em Senn, wudd wie Wieetslied ons motten froagen, woo wudd wie dee dan behaundlen? Weet jie waut, hia kjenn wie sea, sea kort komen. Un wie kjennen soo sea leicht een Oabeida aus eene herramienta bloos haben. Nich aus eene Persoon. Nich aus eene Persoon, waut en Gott sien Bildnis jemoakt es. Daut sent Jeleeft von Gott. Gott haft dee jemoakt. Un Gott haft ons de Jeläajenheit jejäft, met dee toop Jemeenschoft to haben. Un dee no Gott to wiesen. Wieetslied, weet jie, waut june jratste Veauntwuatunk es? Nich mol daut ieeschte, daut dee sellen Jelt moaken fa junt. Moakt daut Senn? Wan jie Oabeida haben, wan Gott daut jeschonken haft, daut jie Oabeida haben, june Oppgow, ooda jun Velangen saul nich daut ieeschte sennen, woo väl Jelt kaun dee mie moaken? Weet jie waut de jratste Oppgow es, aus Wieetslied äwa Oabeida? Woo kaun ekj dee Gott wiesen? Woo kaun ekj miene Oabeida wiesen, wäa Gott es? Un daut sellen dee von junt sennen. Von ons aus Wieetslied, von ons aus Oabeitsjäwa, sellen dee seenen kjennen, wäa Gott es. Weet jie waut, dan schäm ekj mie. Woo foaken haben miene Oabeida von mie gaunz sest waut jeseenen aus wäa Gott es? Woo foaken haben Oabeida must sajen, wan daut een Christ es, dan well ekj nuscht met Christus to doonen haben. Waut mie sea leet deit. Un daut passieet. Oba waut sellen de Oabeida dan von ons seenen? Wan wie haben Christus sienen Nomen em Stinkjren jemoakt fa an. Waut sellen see dan von ons seenen? Buße. Un leet sennen. Un daut bekjanen. Ekj hab miserabel sea jefält. Ekj hab Christus sienen Nomen to Schaund jemoakt, en däm, soo aus ekj die nich jrods behaundelt hab. Kaust mie daut to goot hoolen. Ekj well die waut Bätret wiesen. Weet jie waut, wan een Oabeida sien Hoat bat doa too jewast es, mieeschte Tiet, doa dakjt sikj daut opp. Un onse Oppgow es, Gott haft ons nich Oabeida jeschonken toom rikj woaren. Gott haft ons Oabeida jeschonken, om dee no Christus to wiesen. Daut wie ons daut tietelje Broot doaderch vedeenen kjennen, es aul bloos bowen aun. Oba daut es nich de Hauptsach. Gott haft ons Oabeida jeschonken, daut siene Jemeent doaderch jebut woat, daut sien Rikj toonemt. Un waut woat Gott doamet doonen? Veleicht säajent hee daut tietlich sea, ekj weet daut nich. Oba daut es nich de Hauptsach. De Hauptsach es dit, waut hab wie Oabeida? Waut hab wie dee? Wan wie Oabeida haben, un dee sent, haben aul Joaren fa ons jeschauft, un dee haben noch emma nich daut Evangelium jehieet, dan es doa waut oajch met dän Wieet. Woaren de Oabeida aula wellen daut Evangelium horchen? Nä, dee woaren nich. Wie woaren veloarne uk jerade Oabeida beides han. Wie woaren dee beid han. Un wie woaren Oabeida han, waut aul Joaren fa ons jeschauft haben, dee haben wie aul Joaren proowt daut Evangelium met to deelen, un dee sent too, un dee moakt daut kjeen Senn. Okay, yes, oba dee sellen daut jehieet han. Dee sellen met Gott siene radende Jnod sennen bekaunt jeworden. Auf see dee dan to Sied stauten, daut es eenerlei. Oba dee motten aun ons seenen, woo goot Gott es. Dee motten daut aun ons feelen kjennen, Gott es jenstig. Gott jeft jieren, Gott well jieren Goots doonen. Un wan een Wieet daut goot kaun, daut es dan siene Oppgow, daut de Oabeida daut noch mol schmakjen kaun, woo goot Gott es. Daut es onse Oppgow. Un daut wie dän Däajenswajch muchten jewennen. Onse Oppgow es nich, Millionäa to woaren, om 1000 Oabeida to han. Onse Oppgow es, wan daut mott Millionäa sennen, om 1000 Oabeida han, dan sell wie doaropp sennen, doaropp 1000 Oabeida han, daut wie 1000 Oabeida kjennen daut Evangelium metdeelen. Un daut doaderch mea un mea Menschen kjennen, un ekj well dit soo lowen, daut doa Oabeitsjäwa sent, daut doa Wieets sent. Ekj well dit soo lowen, daut soo, like, ekj sie een bät met Lenda bekaunt, wua nich väl Oabeitsjäwa sent, un de Menschen, dee läwen doa miserabel. Daut es een truajet Läwen, daut dee doa läwen un de Oamoot, waut dee doa sent. Ekj sie dankboa fa de groote Jeschafta. Ekj sie dankboa fa de Economy, soo aus dee nu es. But dit saul ons een eensjet Velangen jäwen, wuarom wie eene goode Economy wellen han. Daut wie de Resources han, Gott sien Wuat to vebreeden. De Hauptsach äwa aules. Daut wie Resources han, toom doarom soone Bibelschoolen oppstalen, toom Kjoakjen buen, toom daut Gott sien Rikj beschekjt woat. Daut wie goodet Material kjennen utprinten, daut wie daut aul, yes, doa mott Jelt to sennen, doa mott, daut schauft nich onen Jelt. Wäajens doa sent Lenda, dee han nich de Resources un dee han uk nuscht. Woo schwoa es daut fa dee? Un Gott sie Dank, dan sent doa rikjere Lenda, waut väle Missionoabeit doonen, un derch daut kjrieen de Oame daut uk. Oba weet jie waut, dee woaren nich emma oam bliewen. Daut kaun ekj nu aul sajen. Daut see wie. Wan Menschen ieescht von dise Diestanis toom Gloowen komen, dan endren dee äa Lifestyle uk. Dee endren äa Wajch von woo see Dinja aunwenjen. Krakjt soo goot aus onse Oabeida. Wan dee ieescht toom Gloowen komen, dan veschleit dee äa Loon opp eemol mea. Wuarom? Wäajens dee veprausen daut nich bloos. Dee wenden daut aun äare Famielje aun. Dee komen soogoa eenjemol bie äa ieejnet Hus un dee han boolt äa ieejnet Foatich un soo wieda. Wuarom? Wäajens Gott haft an daut Vestaunt oppjedakjt, daut see nu veauntwuatliche Deena sent. Responsible stewards. Un dee seenen daut aundasch aun aus, oh jo, wan dee nich em Gloowen sent. Wäajens wan dee nich em Gloowen sent, waut see wie soo sea väl mol? Daut Loon, waut dee aum Friedach kjrieen, es derch bat Sinnowent jäajen Owent. Derch waut? Derch aun Läwen, daut Veprausen. Separien, waut emma daut dan es. Un soogoa Drugs un waut emma doa fält. Nee. Un daut es een schwoaret Läwen. Dee kjwälen sikj doot. Un kjemt doa ieescht wäa von dee toom Gloowen. Woo endat daut fa? Dan opp eemol hast du, see wie daut, dee rieekjt daut Goot too, waut an ieescht nerjens haft toojeräakjent. Oba wan see bätre Oabeida sent, eemol hast du, kjemt die daut ut, dee noch een bätret Loon to jäwen. Un daut es woo daut, now, wan ekj nu een Oabeida sie un ekj stal mie en dän Oabeida siene Loag, es daut waut von wieet ekj wudd wellen han, daut dee soone Enstalunk haft? Ooda wudd ekj wellen een Wieet han, waut goanich werkjlich dän Oabeida aus een Partner, aus een Brooda en Christus sitt. Waut dän Oabeida goanich sitt aus een Bilt, een Mensch, waut en Gott sien Äjenbilt jemoakt es. Woon Wieet wudd ekj wellen han, wan ekj nu de Oabeida sie? Weet jie waut, ekj well een Christ han toom Wieet. Ekj well een Christ han toom Wieet. Ekj well aun mien Wieet seenen kjennen, woo leeftolich Gott es un woo goot Gott es. Un woo dee mie trakjt, wan ekj noch em Diestren läw un ekj sie noch en dise Sind vesklowt, ekj well een Wieet han, waut mie Metleet haft met mie. Waut mie no Christus wiesen deit. Un waut mie daut sajcht, daut ekj veloaren sie. Daut dee weinichstens soo väl Leew haft fa mie, daut dee mie woarnen deit fa de Hal. Soo wiet well ekj. Okay. Sie ekj dan uk soo wiet? Un dan unjarenaunda. Daut wie aus Kjoakj ons unjarenaunda. Wie motten trigjgonen een Kapitel trigj. Efeesa 5. Efeesa 5, Varsch 21. Wan hee sajcht: "Schekjt junt eena dän aundren ut Ieaforcht fa Christus." Woo well ekj enne Kjoakj behaundelt sennen? Okay. Woo behaundel ekj dän Näakjsten? Behaundel ekj mienen Brooda enne Kjoakj, miene Sesta enne Kjoakj, soo aus ekj wudd wellen behaundelt sennen? Daut es de Froag, waut wie ons motten froagen. Daut brinjt sikj aula toop. Daut aules, waut wie dän Näakjsten doonen, wan wie ons emma ieescht en dän Näakjsten siene Städ saten, emma ieescht en dän siene Schoonen aunstaupen. Wie wudden maunchmol, wan wie reed wieren, dän eenen Wajch behaundlen, oba motten daut ons to Kopp nämen. Motten ons to Kopp nämen. Wan ekj nu dee Persoon wia, wudd ekj wellen soo behaundelt sennen, aus ekj nu jrods well dee behaundlen? Oi, oi, oi. Välmols, weet jie waut, wan wie ons dit eewen, ieescht emol äwa to denkjen. Soo aus ekj nu dise Persoon wudd behaundlen, wan ekj nu dee Persoon wia. Weet jie waut, ons Vehältnis, woo wie ons aun sikj behaundlen, un woat maunchmol changen. Daut woat maunchmol changen. Hee jeit hia wieda, hee sajcht: "Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie dän Harn sent." Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Nu well ekj mie mol no de Frues dreien. Woo well jie behaundelt sennen? Woo well jie behaundelt sennen? Woo jie wellen behaundelt sennen, jie motten en de Mana äare Städ, jie motten en de Mana äare Schoonen aunstaupen. De Oppgow, waut Gott de Mana jejäft haft, es mea mol waut hoadret, aus waut hee de Frues jejäft haft. En wesse Hinsechten han haft hee de Frues hoadre Oppgowen jejäft. Un daut kaun de Maun nich doonen. Oba waut ekj well sajen es dit, de Maun vedrajcht, dee drajcht de Veauntwuatunk fa de Famielje to sorjen. Dee drajcht dise Wajch, dee es doa soo, soo aus Christus sikj hanjejäft haft fa de Jemeent, soo es de Maun doa, soo es de Maun doa, dee saul äwa siene Famielje, äwa siene Fru sennen, soo aus Christus äwa de Jemeent es. Nu, wan, un eene jleewende Fru wudd daut nich soo steit, oba wan mol sajen, eene Fru, dee es sea grumpy, dee es sea vegrunzt, dee es nervös goot, waut de Maun fa äa deit, un dee velangt emma mea, un daut es nich goot, waut de Maun kaun toopschaufen, un wie motten dan denkjen, de Mana han nich aule deeselwje Kapazität, sea jenuach tietelje Dinja toop to schaufen. Foaken haundelt sikj daut bloos om tietelje Dinja, ooda woo daut Fleesch sikj met erjatzen well. Un soo, daut es nich soo aus jie junt wenschen doonen, Frues. Daut es nich soo aus jie junt wenschen doonen. Dan mott jie Frues junt en dän Maun siene Städ saten. Woo, wan jie nu jun Maun wieren, woo väl mea Moot, jleew jie, wan jie nu de Maun wieren, wudd jie han, toom de Dinja wieda wajch kjrieen, wan june Fru junt en aule Wäaj unjadon es un dee kjemt, dee es reed toom halpen, dee bewiest de Leew doa, dee well dit doonen, dee bewiest dit, waut Gott junt aus Frues jemoakt haft, aus een Halpa. Gott muak Eva aus eene Jehilfin fa Adam. Daut dee rom Adam wudd sennen, daut dee wudd doa soo sennen fa Adam. Wan jie nu de Maun wieren, woo wudd jie mea Moot finjen? Toom sikj dolla feelen aus Maun. Wan daut jekritisieet woat, waut de Maun deit, wan daut nich goot es, waut de Maun deit, un wan de Nobaoomkje veleicht mea kaun doonen. Wan daut soo sitt, de Nobaoomkje, dee kjemmat sikj dolla om siene Fru aus mien ieejna Maun deit. Es doa fa eene Uasoak, wuarom een Maun onmootich woat? Jeft daut soo, daut een Maun onmootich woat? Jo, es dee woat. Un wuarom? Wiels dee feelt sikj nich soo sea aus een Maun. Daut jeft soo, daut de Frues de Bekjsen aunhan, un de Frues sajen väa, woo daut mott, un dee doonen soogoa dreiwen, ooda amenazar, wudd wie motten sajen. Un dee loten sikj daut feelen. Dee loten sikj daut aunwoaren, daut see nich tofräd sent met soo aus de Maun daut mol kaun. Ekj well junt Frues froagen, en soon Stekj. Un ekj frei mie sea, daut hia bennen nich soone Frues sent, oba ekj räd en gaunz un goa, aus eene Woarnunk. Een Maun, waut daut nich feelen kaun, daut siene Fru mootich es met am, dän siene Moot woat met de Tiet veschwinjen. Un doa haben de Mana uk Schult aun. Ekj well meist waut to de Mana räden, doawäajen siet noch nich too oppjeräacht, jie Frues. Oba ekj well dit han, wie wellen dit opp iernst ons beseenen. Waut jleew jie Frues, moakt june Mana Moot? Wan jie Frues dän Maun Moot toospräakjen un wiesen, ekj sie hia fa die, ekj sie dit, doo wie toop. Un veleicht fält dän Maun noch mol een abrazo to jäwen un sajen, hey, weetst du waut, that's okay. That's okay. Wiels een Maun feelt sikj noch mol sea schlajcht. Wiels dee deit noch mol waut sea stupid. Daut well ekj junt sajen. Ekj sie eena von dee. Un eena feelt sikj sea schlajcht. Un de Fru kaun nich soo halpen, wan de Fru sajcht, ekj säajen die uk. Daut halpt nich. Wan een Maun, daut es et, waut fa stupidity aul dee aul wada jedonen haft. Un nu, saj wie hia eene Som Jelt wada spretz jegonen, ooda ekj hab hia waut mie aunjewent un daut haft nich jeklaupt. Daut jeft een sea, sea fein Jefeel. Wan de Fru, du sajchst, ekj säajen die uk. Daut es kjeene Help fa dän Maun. Nu, yes, de Frues motten de Mana noch mol denkjen halpen, wiels daut jeft jlikj selwje Mana un dee han Dinja aunjewent un dee jäwen nuscht waut no rom. Dee han äa Jelt vepraust un dee han daut fa sikj, yes, daut sent uk, oba dan räd wie uk nich to christelje Mana. Ekj räd hia nu von christelje Mana, Frues, wan jie christelje Mana han, dee woaren nich perfekt sennen. Dee woaren Dinja doonen, waut nich dän Maun interessieet, uk nich de Fru interessieet. Oba dee han daut opp eemol jedonen. Dee han sikj opp eemol veleicht een orrajchtet Dinkj jekoft. Ooda dee han sikj wajch wua soo waut auntowenjen, veleicht een negocio to doonen, un daut haft nich jeklaupt. Un doa es Jelt spretz jegonen un wie han ons nich kunt daut aungonen tus bennen em Hus, waut wie sest wullen. Un de Fru sajcht, ekj säajen die uk. Jleew mie daut, daut es kjeene Help. But, eene jleewende Fru, dee kjemt äa Maun aunfoten un sajcht, that's okay, honey. That's okay. Ekj weet daut, daut haft nich jeklaupt, oba doa kjemt mea Jeläajenheit. Gott es groot. Wie woaren toop wieda gonen. Weetst du waut, dee Maun, en dee Loag, wan dee sikj doaropp jeschlonen feelt, waut hab ekj bloos wada vedomt, waut hab ekj bloos wada jedonen? Dee feelt sikj oppjefrescht. Okay, dee heft sikj ut dän Stoff opp un dee stift sikj auf un dee jeit wada met mea Krauft, wiels ekj hab de Unjastettunk von miene Fru. Kjenn jie hieren, waut fa een Unjascheet daut es? Nu, dit mott wie weeten, woo eena dän aundren sikj feelt, eena dän aundren jäajenäwa. Wiels wie wellen emma wada trigj no dise Varsch gonen, waut jie wellen han, waut de aundra saul junt doonen, daut doot jie aundren. Daut es waut ekj saj, Frues, nu stalt junt en june Mana äare Städ. Un jie wieren nu dee, waut hauden eene orrajchte Entscheidunk jenomen. Ekj sie soo sea, sea kort jekomen en dit. Ekj meen, de Frues kjennen uk orrajchte Entscheidunk nämen. Un veleicht sitt eenem daut bloos, daut hee haft eene orrajchte Entscheidunk jenomen, daut es nich mol soone orrajchte jewast, dan haft hee aul too väl jesajcht. Soo kort komen wie hia. Un dit es wuarom wie ons motten vemonen un ons denkjen hoolen, woo sea ha wie noch to wausen en ons christeljet Läwen. Un wan wie ons dit nich denkjen hoolen wudden, dan sent wie eene jlikjjeltje Kjoakj. Dan doo wie ons bloos de Uaren kjitlen. Soo, wie motten ons dit denkjen hoolen. Nu well ekj to de Mana räden. Efeesa 5, Varsch 24. Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met dän Wuat un met Wota jewoschen haud, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht ooda heilich, oba heilich un oschlich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren eejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Nu, Mana, nu well wie mol junt un june Frues äare Schoo nensaten. Nu well wie ons aus Mana en dee Städ saten, met dee metdenkjen, met dee metläwen un ons en dee Loag saten. Woo wudd wie dee behaundlen? Wan ekj nu miene Fru wia, miene Fru nu mien Maun wia, woo wudd ekj wellen han, daut mien Maun mie sull behaundlen? Well, Jesus sajcht, soo aus jie dan wudden wellen han behaundelt to sennen, soo behaundelt june Frues nu. Wiels de Mana äare Oppgow es, de Frues soo goot sennen aus Christus de Jemeent wia. Nu, woo goot wia Christus de Jemeent? Hee wia dee soo goot, daut hee wellens wia to stoawen fa dee. Hee spoad nich mol sien ieejnet Läwen. Un hee deed daut nich wiels hee must, hee deed daut wiels hee wull. Hee wia iewalich doabie, daut hee daut met krakjt doonen, woo schwoa daut wia, hee wull daut doawäajen. Hee deed daut doawäajen. Met soone Leew kjikjt hee siene Jemeent aun. Nu, Mana, es daut, waut onse Frues von ons seenen? Es daut, wan wie nu de Fru wieren, wudd wie ons daut jefaulen loten, daut mie wäa soo goot wia, daut mien Maun mie soo goot wia, daut dee wudd wellens sennen fa mie to stoawen, wudd ekj mie daut jefaulen loten? Okay, wan du die daut wurscht jefaulen loten, dan doo daut uk. Wiels, meamol woat daut ieeschte jesajcht, de Fru saul dän Maun unjadon sennen. Oba woat sea weinich jesajcht von, daut de Maun saul fa de Fru stoawen. See? Ekj jleew, de Frues, dee wudden eene väl leichtere Tiet han, wan dee soon Maun sagen. Wan dee daut sagen, dis Maun, dee jeft soo väl waut rom aun mie. Dee es doa soo fa mie, doa soo, ekj weet daut dee wudd stoawen fa mie. Ekj kaun daut feelen. Like, dee es doa, like, dee jeft aules rom. Dee jeit Dinja ut dän Stich om miens hoolen. Dee lat Dinja gonen om miens hoolen. Un dee es wellens Dinja opptojäwen fa mie. Soone Fru, waut soon Maun haft, es daut. Wudd dee eene sea schwoare Tiet han, äa Maun unjadon sennen? Wan de Maun vegrunzt es, un wan de Fru nuscht waut rajcht moaken kaun, un dee saul sikj oba noch dise Jewault aundoonen, äa Maun unjadon sennen, talt jie mol äwa, Mana, woo schwoa mott daut fa june Frues sennen? Junt unjadon to sennen, wan jie nuscht tofräd sent. Nu, een christelja Maun, dee woat nich perfekt sennen, oba weet jie waut, dee sträft soo to sennen aus dit. Wiels een Maun, waut een Christ nant, un dee nich sträft soo aus dit to sennen, dan well wie dän nich mea een Christ nanen. Wiels soo aus Christus fa am jestorwen es, soo aus Christus haft siene Leew utjegoten äwa am, kaun hee nich aundasch, aus hee well dan uk soo aus dit sennen. Un daut moakt daut leichta fa de Frues. Nu, mie sitt emma soo, Paulus haud ieescht mol sult von de Mana schriewen, dan von de Frues. Wuarom hee ieescht von de Frues jeschräwen haft, daut well ekj nich sajen. Oba ekj jleew, daut hoatste, daut kjemt daut latste. Ooda eenjemol sajen see, dän basten Wien woat daut latste jehoolen. Eenjemol, wan de Vemonunk kjemt, dan woat daut uk soo, daut de hoatste Vemonunk woat daut latste jehoolen. Ons Mana traft mea Vemonunk aus de Frues. Wäajens, wie sent too leicht de Herr. Wie sent too leicht en sajen, dit es woo wie daut doonen. Mott de Maun verop gonen, mott de Entscheidungen nämen? Yes, dee mott. Oba wan de Fru sikj kjeenmol feelt met enjetrocken, woo kaun see sikj feelen aus eene Jehilfin? Gott säd, dee woaren nich mea eent, dee woaren nich mea twee sennen, oba dee woaren eent sennen. Dee twee woaren eent sennen. Dit sent, nu sent jie eent. Nu, eene Fru, ekj well froagen, woo eent woat dee sikj feelen met äa Maun, wan äa Maun äa nerwes met waut ennemt, wan dee eene Entscheidunk traft? Weet jie waut? De Fru, dee feelt sikj metjetrocken, dee feelt sikj eent met dän Maun, wan see Dinja toop doonen. Un woo kaun de Fru sikj aus eene Jehilfin feelen, wan see sikj veleicht dolla woat aus bloos eene Huskjäakjsche feelen? Dit es wua wie Mana motten met schaufen. Un aun trigj denkjen, woo feelen onse Frues sikj äwa daut, soo aus ekj dee behaundlen doo? Wudd ekj daut vedroagen, wan ekj soo behaundelt woa, aus ekj miene Fru behaundlen doo? Ooda wudd ekj mau nich mol soo beleidicht sennen? Well, ekj jleew, wie Mana, wie kjennen aula hinja dän Staul gonen met ons, nä? Ekj weens kaun. Ooda ekj weens sull. Oba goot, daut wie ons dit biefelt. Goot, daut wie weeten, woo kort wie komen. Wäajens daut es daut jrods, wua wie en de Heiljunk aunfangen to wausen. Wan ekj daut saj, ui, woo krank ekj sie, woo kort ekj kom. Een kranke Persoon jeit nich ea to halpen, ea dän ieescht mol woat daut openboat, du best krank. Eene Persoon, waut de Kjräft haft, dee jleeft daut noch nich, de Kjräft haft, dee woat uk kjeen Meddel doafäa nämen. Mea es hia nich. Wuarom? But daut es mol, wan dee ieescht mol krank woaren. Daut es ieescht mol, wan dee daut ieescht selfst seenen. Oh jo, werkjlich, mie fält Help. Un dit es wuarom wie ons daut motten soo iernstlich denkjen halpen. Un daut haundelt sikj aula met, okay, soo aus ekj dän Näakjsten behaundlen doo, wudd ekj doamet okay sennen, wan ekj de Näakjsta wia? Wäajens Jesus, hee storf fa de Jemeent. Un wanea velangt hee, daut siene Jemeent am saul unjadon sennen? Ver däm, daut hee stoawen deed, ooda wan hee ieescht jestorwen wia? Un wie finjen daut, wan hee ieescht jestorwen wia. Nu, wie Mana, ons traft daut, wan wie noch nich jestorwen sent, un onse Frues eene schwoare Tiet haben, ons unjadon to sennen, dan woa wie daut noch nich velangen, daut dee ons sellen unjadon sennen. Wäajens wie sent noch nich jestorwen fa dee. Un ekj hab daut mol meamol jesajcht, wan ea Trubbel es, wan wie met ea Trubbels jedealt haben. Un de Maun, dee bekloagt sikj, daut de Fru am nich unjadon es. Dan froag ekj dee bloos: Best du mol jestorwen fa diene Fru? Wan du noch nich best, dan es daut too schwoa, daut du velangst, dee saul die unjadon sennen. Wäajens Christus velangt nich, daut de Jemeent am saul unjadon sennen, bat hee dee ieescht jestorwen wia fa dee, bat hee dee ieescht haud rein jewoschen, bat hee dee ieescht haud hanjestalt, daut dee nich plakjich un knutschich en Gott siene Uagen wia, bat hee dee ieescht rein haud hanjestalt. Un dan sajcht hee soo: Nu sie ekj mie unjadon, nu sie ekj jun Herr. Ekj hab junt jekoft, ekj hab junt von ut dän Diestren em Licht nenjeholt. Ekj sie fa junt jestorwen, ekj hab junt toom Läwen jebrocht. Jie Mana, denkjt doaraun. Wan jie hia noch läwen un junt daut nich goot es, aus june Frues junt unjadon sent, dan doot bloos doaraun denkjen, jie haben noch nich daut fa june Frues jedonen, waut Christus fa de Jemeent jedonen haft. Un wan miene Fru mie nich unjadon es, okay, daut es okay. Wäajens see haft noch nich eene Uasoak groot jenuach, mie unjadon to sennen. Wäajens ekj hab noch nich soo jeleeft, aus Christus mie jeleeft haft, ooda aus dee de Jemeent jeleeft haft. Un mott doa ieescht mol aun schaufen. Un wan ekj ieescht mol woa dee soo leewen, aus Christus de Jemeent jeleeft haft, dan woat miene Fru mie aul unjadon sennen. Ekj weet, daut dee woat. Wäajens soo woa ekj mie dee jewennen. Nu, nu wudd ekj noch jlikj een kjlien bät daut Thema to endren. Un ekj säd, daut wudd mol eene korte Bootschoft sennen, un dee hab ekj mie selfst aunjeschmäat. Woo wudd wie wellen behaundelt sennen von dän Näakjsten? Un woo well wie dän Näakjsten behaundlen? Wan daut kjemt, daut wie eena waut jäajen dän aundren haben. Wäajen daut haundelt sikj om vejäwen. Ekj näm een kjlien Enjstje von Matäus 18, Varsch 33. bat 35. Un wie weeten aula dise Jeschicht aun, wua de Kjennich met siene Deena veräakjent haft un wua de eena väakjemt, es am 10.000 Talenten schuldich. Daut es eene Som, waut kjeena kaun betolen. Un woo de Herr jnädich es, dee vejeft am daut, oba dis Metkjnajcht, dee es nich, dis, waut doa es vejäft worden, dee jeit un woarcht sien Metkjnajcht. Un haft oba nich Metlieden met dän. Nu, dit haundelt sikj, de Bootschoft von dän haundelt sikj doarom, daut wie dän Näakjsten soo behaundlen, aus wie wellen behaundelt sennen. Nu, nu woa wie ieescht mol kjikjen, woo well wie von Gott behaundelt sennen? Woo well wie behaundelt sennen? Wan wie eene onutspräakjelje Som to betolen haben, un wie kjennen opp kjeenen Wajch seenen, woo dee jeit to betolen. Nu, waut es ons, woo well wie dan behaundelt sennen? Well wie nom Jesaz no behaundelt sennen? Well wie haben, daut de Judge nu saul daut Uadeel utspräakjen, soo aus daut Jesaz velangt? Nä, wie wellen nich. Weet jie, waut wie en dän Moment wellen? Wie wellen Jnod. En dän Moment well wie nich onse Schult nojeräakjent haben. En dän Moment well wie haben, ons saul daut bloos vejäft woaren, wiels ekj hab nuscht to betolen. Okay, but doa kjemt oba uk eene Tiet, wua aundre aun ons schuldich sent. Waut sajcht Jesus? Soo aus jie wellen behaundelt sennen, soo behaundelt uk. Woo wudd wie nu wellen behaundelt sennen, wan ekj nu mien Näakjsta sie? Wudd ekj wellen hoat met Jewault behaundelt sennen? Wiels wie weeten daut, soo aus jie woaren aundre behaundlen, soo woat Gott junt uk behaundlen. Nu, lot ons hia dise Varsch mol äwaläsen. Matäus 18, Varsch 33. Sust du die nich jrod soo goot met dienen Metkjnajcht Metleet jehaut haben, aus ekj met die Metleet haud? Dit es waut de Herr disen beesen Kjnajcht, waut nich wellens wia to vejäwen, am wia vejäft worden. Un hee haud oba nich daut kjliene bät äwrich fa sienen Metkjnajcht, om dän to vejäwen. Woo well wie ver Gott behaundelt sennen? Ekj hab mol Dinja beläft un daut wia sea schwoa. Eena jinkj derch eene finanzielle Loag, wua eena meist nich wist, woo daut aules sull woaren. Un doa wieren Dinja, eena kjrieech nich betolt, waut see am schuldich wieren. Un eenem siene fleeschelje Natua wia eefach soo aus, like, nu woa wie mol met Jewault. Nu woa wie daut mol soo meenen. Oba waut halpt Gott mie emma fuaz denkjen? Obrumtje? Hast aul vejäten, woo väl die es vejäft worden? Like, hast du aul vejäten, woo väl du schuldich wieescht? Waut Christus fa die betolt haft? Hast du daut aul vejäten? Un wan ekj doaraun denkj, dan kaun mie kjeena soo väl schuldich sennen, daut ekj saj, no, dit es too väl, dit jeit nich to goot to hoolen. Wan ekj aun denkj, woo väl Christus mie betolt haft, ekj sie disa, waut dee 10.000 Talenten schuldich es. Un wan ekj de Ieejendeema wia von de haulwe Welt, un mie stool daut aula wada wajch, ooda dee jinkj mie daut auf, dee wia mie daut schuldich. Ekj weet nich waut, daut es dan noch mol bloos de Dachloon, waut sikj nich mol betolt von to räden. En Vejlikj to waut ekj fa Gott schuldich wia, dan kaun mie kjeena soo väl schuldich sennen, daut ekj saj, oh no, dit es too väl, dit kaun ekj nich vejäwen. Oba wua ekj han well, es dit. Wan ekj nu de Schuldja sie, woo well ekj behaundelt sennen? Un dan saj ekj, ekj well met Jnod behaundelt sennen. Ooda lot mie daut mol disen Wajch froagen. Wan ekj de Schuldja sie, waut nich haft toom betolen. Weetst, schuldich sennen un jenuach han toom betolen, daut es goanich de schwoare Sach. Wan du dan betolst, dan best du wajch, best foadich met de Sach. Oba hia es de Sach, om waut sikj daut haundlen deit, es fa, du hast nich emma toom betolen. Mien Frint, Brooda en Christus, woo woascht du behaundelt sennen? Wan Gott daut soo jefieet haft, ooda veleicht du hast daut soo jefieet, daut du hast die en de Loag nenjejoacht, weetst nich, woo du rut. Woo deep jeit daut Velangen, wan ekj bloos kunn Jnod finjen? Like, wan ekj bloos somehow kunn dise Loag schlichten. Woo deep jeit daut Velangen? Waut fa een grootet Velangen hab ekj, wan ekj bloos een Wajch haud om hia rut, wan ekj bloos eene Lindrunk funk fa dit, disen Trubbel, en däm waut ekj nu sie, dise Schult, waut ekj nu ver mie hab. Woo deep jeit daut Velangen, mau eemol, wan mie bloos woat Jnod bewäsen? Okay? Wan du daut Velangen hast, dan wend daut aun, aun dee, waut die schuldich sent. Wiels soo aus du die dan woascht feelen, soo woat dien Näakjsta sikj feelen, wan du soo jnädich to dän best, aus du die woascht feelen, wan een aundra to die soo jnädich woat sennen. Un ekj säd, daut wudd eene korte Bootschoft sennen. Un nu sie ekj noch mau haulf derch. Oba anyway, ekj jleew, daut es jenuach von dit Poat. Ekj jleew, wie haben jenuach aunjetaust von disen Varsch. Woo behaundlen wie onsen Näakjsten? Un emma wäarent sell wie ons dise Froag stalen. Es daut, wan ekj mie nu selfst sull behaundlen, wudd ekj mie selfst soo behaundlen, aus ekj dän Näakjsten behaundlen doo? Välmols wudd wie nich. Välmols, wan daut no mie selfst jinkj, dan wudd ekj mie aundasch behaundlen, aus ekj doo. Un dit es krakjt, wua ekj han well vondoag. Waut Jesus ons hia met dise Varsch lieren deit. Waut emma see junt doonen sellen, daut doot jie an uk. Daut es waut daut Jesaz un de Profeeten lieren. Dit doot daut. Wiels jie feelen junt selfst goot, wan jie goot behaundelt woaren. Wuarom well wie een aundren dee Freid nich aundoonen? Oba woo es daut mäajlich? Woo kaun ekj dän Näakjsten soo behaundlen, aus ekj dän soo sull behaundlen? Weet jie waut, daut es nich aundasch mäajlich, aus Gott siene Jnod kjanen lieren. Daut es nich aundasch aus derch Gott. Daut es nich aundasch mäajlich, aus daut waut Gott en ons werkjen deit derch dän Heiljen Jeist. Dan opp eemol haustich, dan kjenn wie nich aundasch. Un dän aundren goot behaundlen jeit scheen. Dän aundren Schult vejäwen jeit scheen. Wiels daut jeft ons dit Jefeel, wow, waut Gott fa ons jedonen haft. Oba aul dit, daut kjemt bloos derch dän Heiljen Jeist von Gott un dit kaun een onjerada Mensch nich doonen. Daut kaun hee nich. Ekj wudd wellen schluten met dit. Met Efeesa 3, Varsch 20 un 21. Toom ons daut denkjen hoolen, daut schient ons foaken soo schwierich, woo kaun ekj dit bloos doonen? Doa sent Loagen, wua wie dän aundren sellen Dinja vejäwen. Soo, wie sellen dän aundren soo behaundlen un dit es nich mäajlich. Woo kaun ekj dit bloos? Well, wie kjennen daut nich met onse Krauft. Dän aundren soo behaundlen, aus wie nu jrods jeseenen haben, soo aus wie ons sellen behaundlen, daut kjenn wie nich mol. Daut es nich mol en ons. Woo kjenn wie daut dan? Well wie mol horchen, waut Paulus hia sajcht en Efeesa 3, Varsch 20. Hee sajcht: Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun, aus wie ons denkjen ooda vestonen kjennen, dän traft aule Ea en de Jemeent un en Christus Jesus derch aule Generationen en aule Eewichkjeit. Amen. Kjikj, doa es dee, doa es de Auntwuat. Woo kjenn wie dit bloos? Woo kjenn wie dän aundren soo behaundlen, aus wie jrods jesajcht haben, woo wie ons sellen om sikj behaundlen? Von Kjinja bat aule Menschen. Woo kjenn wie dit? Like, dit es soo wiet äwa ons Vemäajen, daut ekj kaun dän aundren nich soo behaundlen, aus ekj dän wudd sellen behaundlen. Un dan sajcht Paulus, haft de Auntwuat un sajcht doa: Däm, dee derch siene Krauft. Dit woa wie en Denkj hoolen. Derch wäm siene Krauft? Nich derch onse. Derch siene Krauft, werkjen derch dän Heiljen Jeist en ons. Hee sajcht, väl mea doonen kaun, aus wie denkjen ooda vestonen kjennen. Weet jie waut? Gott, dee moakt daut Onmäajliche mäajlich en dee, waut am leef haben. Doa sent Menschen, dee haben äa Läwen jejäft un see hauden never jedocht, daut see daut wudden emstaund sennen. Doa sent Menschen, dee haben Dinja jedonen fa Gott, waut see never wudden jedocht haben, daut see wudden kjennen soo waut doonen. Un eemol kunnen dee daut. Well, hia es de Auntwuat, wuarom. Wan wie kort komen en dit, waut wie ons vondoag beseenen haben, un wie seenen, daut ekj behaundel mienen Näakjsten nich soo aus ekj saul. Ekj behaundel mienen Ehepartner nich soo aus ekj saul. Ekj behaundel miene Kjinja nich. Ekj behaundel miene Elren nich soo aus ekj saul. Ekj weet daut. Oba Gott sajcht, ooda Paulus sajcht, daut derch Gott siene Krauft, dee deit sea väl mea en ons, aus wie äwahaupt jedocht haben, waut doa mäajlich es. Met daut Vetruen well ekj vondoag schluten. Denkj doaraun. Daut es foaken, daut schient ons foaken schwierich ooda onmäajlich. Woo kaun ekj äwahaupt soo to läwen? Soo, un aus soon Christ läwen es daut, daut es je onmäajlich. Okay, well, daut es onmäajlich fa die. Un goot, daut du daut moakst, daut daut onmäajlich es. Wiels wan du brow best un du jleefst, du kaust daut woll, daut es dis Petrus, waut doa sajcht, wan ekj met die toop stoawen mott. Ekj woa die nich veläajen, wiels du woascht. Du woascht nich kjennen, du woascht feilen. Oba wan du die soo schwak sitst, un wan du die sitst, woo kaun ekj dit bloos? Woo es daut bloos mäajlich, soo dit to läwen? Well, dan woa wie ons aun dit Denkjen hoolen, daut es Gott siene Krauft, waut daut mäajlich moakt. Dee jrods moakt mie soo läwen aus dit. Dee jrods jeft mie disen Moot un dit Velangen, dän Näakjsten to vejäwen, met dän Näakjsten soo behaundlen, aus ekj well behaundelt sennen. Un dan noch väl mea, aus ekj äwahaupt jedocht haud, waut doa äwahaupt mäajlich es. Amen. Wie woaren schluten. Leewa jerajchta Voda, ekj mott die bloos noch eemol wada danken fa diene groote Jnod. Un daut du ons soo behaundlen deist, soo goot best, nich doano aus wie vedeent haben, oba doano aus diene Jnod groot es. Un Herr, ekj bäd, daut du ons aula muchst de Krauft jäwen, ons unjarenaunda, ons soo behaundlen, aus wie vondoag jeseenen haben. Soo aus wie emma wellen selfst behaundelt sennen, felt ons soo sea schwoa, dän Näakjsten to behaundlen. Wie wellen emma bäta behaundelt sennen, aus wie wellen sennen to haundlen. Oba Herr, derch diene Krauft veloot wie ons doaropp, daut du ons daut jefst un du wirkst daut en ons, daut wie wellen onsen Näakjsten soo opphäwen un soo leewen, aus wie selfst wellen jeleeft sennen. Herr, mucht nich dien Nomen velastat woaren, en däm daut wie soo kort komen, oba muchst du leewa en ons werkjen un ons dien Jeist jäwen un daut wie kjennen, un daut wie soo läwen, daut daut to seenen es, du best medden mank ons. Un daut dien Nomen nich mea doaf Schaund lieden, en däm daut wie ons Christen nanen, un daut oba soo schwoa to seenen es, daut wie sellen Christen sennen. Muchst du ons stoakjen en dise Sach, om dien Nomen to hoolen, daut dee nich wieda velastat woat. Un muchst du ons de Leew stoakjen, eena däm aundren, daut wie aus Kjoakj muchten dolla un dolla vebungen bliewen. Un daut wie muchten de Leew, daut de Leew von ons mucht utjeeten no onse Nobasch, no de Menschen rom ons, un daut dee muchten uk feelen kjennen, woo goot du best, derch daut, waut du aun ons jedonen hast. Herr, ekj weet, daut du west dit. Daut es dien Well. Un doawäajen bäd wie doafäa. Un ekj bäd uk fa Kranke, fa dee, waut derch eene schwoare Tiet gonen, fa dee, waut doa twiewlen, dee, waut die noch nich kjanen, dee, waut em Diestren läwen. Herr, muchst du uk doa aun de Oabeit sennen un muchst du dit Wuat jrods loten utgonen to an, om an opptorechten un to wiesen, woo goot du best, an daut feelen loten. Muchst du uk met dee sennen, waut doa auleen sent, de Wieetmana, Wieetfrues un Weisen. Muchst du äa Voda sennen, muchst du bie an sennen, daut du äa Schauz best, daut du äa Partner best. Un muchst du uk met de laundrische Rejierunk sennen, daut see muchten weise Entscheidungen nämen, daut dien Rikj kaun jebut woaren. Muchten see doa sennen, om daut Beese bestrofen un om daut Goode beschitzen. Muchten see daut doonen, waut du derch Paulus en Reema 13 sajchst, wua du an doa jesat hast. Un Herr, muchst du ons aus Kjoakj Forcht aunjäwen, daut wie en Gottesforcht muchten ierenhaftig läwen ver an, daut see daut seenen kjennen, doa es een Gott mank ons. Uk ekj bäd uk fa onse Nobalenda. Wie weeten, daut doa jeit soo väl Gottlosichkjeit aun, Onmoral un Dinja, waut eena nich mol well von räden. Un ekj weet, daut Gott, wan du wäm hanjefst, dan hast du dee hanjejäft un dan jeft daut, soo aus Paulus en Reema 1 sajcht. Oba Herr, du best aulmajchtich. Du kaust aules doonen, waut du die äwajetolt hast to doonen. Un ver die komen wie un prachen die. Sie jnädich. Sie ons soo jnädich, aus du en Ninive wieescht. Muchten onse Hoaten en Sakjkjleeda aunjetrocken sennen. Mucht wie en deepe Buße nenjeroden. Un daut wie muchten sajen, daut toostonen, wie haben Orrajcht jedonen, wie motten Buße doonen, wie wellen dän Herrn sieekjen, woo mäajlich woascht du ons jnädich sennen, un ekj weet, daut du best. Du hast et aul bewäsen. Herr, muchst du dit aula jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen.